Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Henry. Manipod iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilingad naklata ko man itinagan a Henry. Mabigbigbigak akas maysa a barangay official dito'y lugar mi. Ngem iti daytoy akapadasak ket mariknak ti panangibabak iti mismo a bagik. Nawisakmet ang mangibiglay iti pakasaritaak, agsipod ta amok a pakaagsawan iti adal dagiti dumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Henry. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Makasagana kayo matgaya man anak ko. Siya kundi mangitulod kada kayo di pagadalan. Wen tatang, makigiddan kami adwa ka ni Fenny. Tapno saan kami nga agpasahi pay. Masa pati seminar mi itay di barangay hall. Ala, ayabamon ni Fenny, tama pantayon. Mapan kayo ka din. Wan bakit? Oh, nakapalas ka mat. Sa dino ka diti papanam. At napapanan mi kadagiti gagayam ko. Papanan nyo ka di manen. Dinto to nagpasyar kayo manen iti kalman. Bakit? Kanayon kan samot ta narumwa. Itulod mo kit din dagiti ubing. Agawid akmat lang inton malam. Saan ka kada makikiddan kada kami? Saan? Umay naksukunan ni Manny inton madamdaman. Jay tricycle na ti aramatan mi amapan ijaili. Kasta ka di. Sige, umuna kami nga rodan. Aganad kayo di papanan nyo, ha? Shelo, Fenny, intayo. Wen tatang, intayon. Amangan numala daw kami pa iti klase mi. Kamin, nanang. O sige, aganad kayo. Awan ka di pa di inayo. Rabi na. Wen nga rod tatang, rabi iuna yan. Ay, makapanog. Oh, at nakamot gaya man bakit? Narabian ka manen. Anya launay tinararamid yung itinapanan nyo ay. Napan kami nag-swimming. Kasta ka di. Mala, aginana ka nga rod. Tamadamdamalaeng, makaluto akton. Apag iso, mangantayon. Ay, mangan kayong tulatan. Nabsugak pa'y. Kaya't kung taginan na, nabanugak. At dapay papanak inton bigat. Ay, unay ka matan. Inaldaw mo na rumwar ka, Loida. Awan mo't dakas na rumwarak ka kanayon. Kan maysa, awan mo't taramidak dito'y banay. Matuo ka naklaang. Imbes kumasi ka mo agluto para kadagita anak mo. At trabaho bakit? No sumangputak iti malam, siyak pa lang agluto. Kinagasikaso dito'y balay. Trabahom kumamot ng dagitoy, tasi ka ti babae. Ay na, kaninyo lang ang matilutom. Kan maysa, nagreklamo ka gapo iti panaglutom. O di mangala ka iti babaw nam, tapno adaga si kaso dito'y balay. Kan kabailan mo tindag iti anak mo tagluto. Loida. Ala, husto day nanang, tatang. Rabiin, kababain ka dagiti kaaruba. Nanang, nakapulnas kayo mat. Sa dino ka di manan di papanan nyo. Mapanak ijay ili, anak ko. At dala na patig nga aramidak ijay. Rumwar ka man eh. Sa di naman ang tipapanam. Mapanak lang ang ijay ili. Saan na bale, ta sa anak adumawat iti kwartakan ka. Nakasapsapa pa ilain. Anyat pagluganam ang mapan ija ili nga eh. O di makiluga na kinimani. Mapanmatla ijay ili. Agore ka. Madlaw ko akanayo na kaduam ni Manny ah. Tunggal rumwar ka. Ay na isula ang ti asidag kada tayo nga adda tricycle na. Isu asaan mo apagatapan iti sa bali. Nagsapa ka anak ka rin. Kung naklakit din nagluto ka niti pamigatan tayo. At amot gayang papanam. Siya kung tagluto, tatang. Awan mat klase mi ita. Oh, nangagmamatimbagan ni Fenny. So pa'y lang ang taga-sikaso dito balay. O sige, tain na kon. Unay matan ni nanang, tatang.
Saan mo't na matatao dito'y balay? Wan nga rod anak ko. Mala, anusan yun ti inayo. Ika nga rod agluton. Tamasapak mo tarumwarita. Saan pa yung amin analpas ti seminar mi di barangay hall? Oh, nanang, da kayong maggayam. Ala, umunig kayo. Apag iso, madamang aglutluto ak. Dito'y kayo namangal daw. Ay, talaga asaanan ang matatao ti asawam diti balayaw. Di na kayo pa yan mailutuan. Wan nga rod nanang, takanayon mo't arumwar. At ako nga tinapatag ang mapan na aramidan ni Jaeli. Anya napatag. Imayak ditoy. Taumay ko ibagakan ka ti aramidan ti asawam. Nanang, Nakitsenda kami itay iti adem. Nakita mi ni Loida ken ni Manny Arimuar iti may sa hotel. Agkibkibin dapay. anya? Saan na kami ang nakita? Gaputan nakalugan kami iti tricycle. Ay na Henry, saan ang nasaya at day tangar aramidan ti asawam? Anya laangan ti mako na dagiti anak yaw, kan dagiti tattao ang makakitkita kadakwada. Nakasta. Pudno ti atap ko. Tay di amani ti kanayo nakakuyog na tong kalumwar. Kunaan na nga na napatag ang mapan na aramidan ni Jaeli. Gamgayam. Ay, anak ko, kakaasi dagiti anak yo na agtultuloy ti kastangar aramidan ti asawam. Awanan pa inda di aloyda. Inpaay ko ti amin nakasapulan na. Ngam kastoy pa iti isubat na kanyak. Tinasayaat, kasaritam inton sumangpat. Tatang, gusto daytan. Nagadun tinainom yung nga arak. Ang mga nusumruman ng ti ulcer yun. May benak lang anak ko. Taurayak ni nanang yo. Kasaritak. Tapno maamuak. Noon niya ti kayat na mapasama. Ay. Ang mga nuti inayo daytan. Ala, yung kalukatan ti Rida. Wen tatang. Sige nanang, umunag kayo. Agyaman na kanak ko. Itaman pa'y ngumin-inom ka iti arak, Henry. Awanan kayo ti bain! Anya ti Jack Lepay kan ka, ha? Awan matamo ka nagkurangak kan ka. Kada kayo, kada kita anak ta. Anya ka din ti bagbagam, Henry. Agpuno ka. At da relasyon nyo ka ni Manny, saan ka di? Di kan makapaglibak pa'y. Ta mismo nga inak, kati kabsat ko, tinakakita ka na kayo. Anya. Agaramit ka lang arudan iti kalukwan. Iti pa'y mismo nga arubayam. Apay, Loida. Saan ka di nga umdas ti panagayat nga ipay ko kan ka, ha? Sumungbat ka! Lading ita, Henry. Ngam ay ayatak ni Manny. Anya? Nabayakan nga da relasyon mi. Diyos. Nanang, kasano ana aramid mo kada kami ti kasta? Saan mo ta nagkurang ni tatang kada tayo Da kami nga anak yu ti ad-adda nga agsagrap iti kasta nga aramidan nyo. Pasensya kayo. Nanang, mabitlaang! Nanang! Tatang, gusto ko madaytan a panagin inumyo. Rabiin, di kay pa'y nangnangan apulos. Masakit inagam ko, anak ko. Kapoy di pa ng panaw kada tayo tinayo. Kunak, nagbalbaliw. At dapat pinili na dahil Manny. Malutan, dito lugar tayo. Ala, di kay kumaunag pampanunot, tatang. Patsyak ngagsublin tumutlaang ni nanang inton makaamiris.
Saan pa'y nga itangam? Mamati ang agbaliw tumatlaan ni nanang. Agyaman anak. Ubing ka pa eh. Nga makaawat ka. Mabit lang tatang. Ang mga ni manang Shelo tagtuk-tuk-tuk. Sige lang. Kunak tupay katasikan manang. Sumar ka. Agyaman ak ading ko. Ni tatang, si mangpot ka din? Uwan manang. Adda iji kusina. Nalaos man ang tibartag na. Una yan. Basol ni nanang. No apay akas taitan ni tatang. Manang, nabayagan dahi tang uyak mo ah. Nasaysaya at siguro no agpakita kan iti doktor. Saanan ading ko? Isupay apaggastuan tayo. Maikatumat lang dayto eh. Ala, isagana mo ti pangrabyan tayo. Amangan no saan kayo pa'y anangan ka ni tatang. Nagpasmat ng meeting tayo, Kapitan. Mabalin ka din agawid ako. Sige, kagawad Henry. Awan mo ramidan tayo. Umawawag ta anak ko, Kapitan. Mabit lang tasong bata ka. Hello, Fanny. Ano ti masapol mo, anak? Apay nga umawawag ka? Tatang, umay kayo adagos dito ospital. Ah, Intaray ko ni manang Shelo. Napukaw na tipuot na. anya? O sige, mabit lang anak ko. Umaya kon. Shelo, apo. Agpaimbag kan tapno makarwar tayo umutan dito ospital. Nabayag tayo dito yun, apok. Shelo, anak. Adtoy. Ada ginatang ko prutas. Kanamdag ito ha? Tapno nadara sa pumigsa ka, man? Agyaman ak, tatang. Sa di nati ayan ni Fanny. Napan niya pagadalan. Umay sumarungkar day dyan itong madamdama. Mailiwag matan, itikapsak ko. Ala, agtungtong kayo laang adwa Adabit mapan ko kitaan ijerwar. Sige lang, nana. Di kagdanag anak ko. Umay tikabsat mo itong madamdama. Iso timbaga na kanyak itaybigan. Manang Shelo. Manang, adda akon. Makitam? Aday itong tikabsat mo. Agyaman ak, tay may kaading. 5 ngamin nga aldaw, adi ka nakit-kita. Nag-review ak ngamin manang. Nag-examine kami. Iso asaan na ka nakaumay iti manungal daw. Kasta ka di. Lalaingam ading ko ha. Si kalaangan tinamnamaan ni tatang. Manang, di ka kumamutag sa uiti kasta Agkakapsutak launay. Penny, ading ko. Kaslasan ko na akabalan. Anak. Laglagay po niyo. Patpatkan kayo unay. Saan ako na? Nga. Manang, pangasim. Anak. Panunutan na kami kanitatang. Shelo, anak. Anak? Manang! Diyos ko. Manang! Doktor! Tulungan niyo ito, anak ko! Manang! Doktor! Feni, anak. Nakalidlid ay kamanan iti sangot ilungon ti kapsat mo. Diyak ngamin maklon ti pupusay ti kabsat ko, tata. Anak. Nasakita na kiti kastaunay. Idi ka nito pinanawan da tayo ni nanang. Nga matanda na saksakit tiriknak.
Gapo iti panang panaw ni manang kadatay ko. Anak ko, nakarakaro pa'y kanyak. Gaputa siyak, dama. Nga masapul nagbalina ka natibkar. Para ken ka, anak ko. Henry, anak. Anda bisitam. Umay ka tasangwam. Sino, Nana? Henry, Oh, Penny, anak. Loida. Imaya, kaputa na damag ko tinapasama kiti anak. Manon at awon tinapalabas manipod pinanahon na kami. Italang nga nagparangka. Naudin ti amin, Loida. Henry, Penny, anak. Pakawanin na ko. Nabayagan anak iwin na sumasakin ni Manny. Kaya't ko ti ang subli di pailang. Ngamkas na unay tibayin ko kada kayo. Sika kumatirong bangad na iti abay ti anak ta. Idi panawan na masakit. Sika kumatad-ada na nga si kaso kan kuha na kaputa si Katina. Yung sa dino tayan mo. Anya tinaramid mo. Sana kaskari na ti mamakawan, Loida. Sana sinsinan tinaramid mo. Henry, pakawanin na kuma. Ikan na kumapay iti sa bali agundaway. Tapno maipakita kan maipanagnak ko ti panagbalbaliw ko. Kati-kari, saan to na maulit ti naramid ko? Huston. At iti bangkay tanak ta. Uray ito lang. Bantayam tanak ta. Uray iti mauti aguntaway. Sakmayamay tamon. Ang palit ka nga ina kan kuana, Loida. Ang palit ka nga ina. Iti anak ta. Upatin ang bulan tinapalabas. Manipod iti panakaita, banday di siyelo nga anak ta. Saan ka maumang agkit daw iti pamakawan. Nang runa iti anak ta. Lanok ti agabroad. Tapno masulnitak dagiti nagkurang. Saan? Saan ka na pumanaw, Loida? Agnaed kalatan ti balay. Ipariknam ka ni Fenny ti panagbali mo. Saan ako na pananodan? Kabaala kalipatan ti inarapit mo. Gapuman lang ita anak ta. Nasakit tinakam ko. Gapoy tinapasamak. Iso ang maawatan na kuma. No, payasaan ka kasarsarita unay. Nung paray ti anak ta. Umanugot ang agtalinaid ka nito'y balay, Loida. Agyaman na. Saan kayo ang mababalaw iti anak ta? No, apayakas to'y titrato yung kanya. Nga magyaman ang laon na itanapakawan na ko. Ikarik, Henry. Manipod ita. Saan na maulit tinaramid ko?
saan kay tunapanawan, Apolos? Ikarigday Napakawan ko ti asawa, Mr. Lonely, nga uray pa'y nasaktanak iti kastaunay, gapo iti pananglipot na kanya. Impay ko kankwana ti sabali pa'y agundaway, tapno agbaliw, kan maamiris na dagiti bidot na. Ni Fanny nga anak ko ti aging gaita, saan na pa'y anapakawan ti inana, nga uray manun atawan tinapalabas. Katsyak, aging gaita, malidli dayanak, gapo iti ipupusay, day di Shelo nga anak mi. Daytoy man, ti kapadasa. To'y pagayam mo, Henry. Pagayam ko, Henry, awan ti umuna ababawi. Naladaw man ti amin, sakbayan na kamiris ti asawam, ngem napakawan mo. Ket tinapasamak iti day di Shelo nga anak yo, nang ibati iti palagip para kada tayo. Asaan tayo kumaabaybayan ti salon at tayo, tapno agtalinaed kuma, asi kakaradkad tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Henry, iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo